Ya estamos montados aquí en el techo, Inge, y mire, la gotera es aquí, en todo este pegue, entre la casa de ella y la suya, es aquí. Voy a destaparle para que usted vea. Mire, está el manto roto, ¿sí lo ve? No sé si lo puede apreciar, ahí está, ¿sí?